Dyma'r fideo olaf fi creu ar gyfer Havenstein. Ble mae gyda nhw Baneri yn Gent. Reit, dwi'n mynd i ylaw ar y cyrsiau. Waw, dyma'r golygfydd Gent. Ble mae gyda nhw eglwys, o modi o rhyw templwm. Nifer o Baneri canoloesoedd. A dyna ni, gyfeillion. Wel, gobeithio nes ni mwynhau y fideo. Ac os ydych chi eisiau, tanysgrifiwch ar y sianel fi, os ar edrych i'r atgos os un o trotan amgrw eis gosyn amser ben eis Remy Lenhoj, da tata dwi'n byddaw, selastog.